Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ka fale hna hlan ah ṭha tuk hringhran. Hi bantuk tein cat lo tein Bawipa caah ramkauhnak caah tharem pengmi tein phan pengmi cu nan fim lai, va ṭha nan nei lai, nupi ṭha nan nei lai timi kha kan chim chung hna. Keimah zong ka tlangval lio ah hla ka rem peng le hla ka sa peng nupi ṭha te ka hmuh cu mu. Cucaah cu belte cu Dr. Ewan nih khan a kau i pakhat cu hei thlaor ti khana la ung ka ti ka kal a kong so do min ta chim sung hne ka ti ko e hla sa la khom na hla sa la no chia tu kan rong na ka ti han ho kan hla sa ti lo ke thla hnih chung thla thum chung a liam ni a liam mi a vel chung in zei ka ti kha thluachuah kan nu pakhat a kan pek lengmang. A bah lomi kan mari maw thla thum chung kan chim cang i ah mah hi cu ka bah rih lo timi kuthle kho salai kanmah biakinn cu ka ti kha we are Bible student kha Zophei Bible College kha kha liam liam min a vel chungin thluachuah pakhat hnu pakhat a kan pek cang ma si maw? A pak ka pek lengmang kha lengmang lengmang mu lengmang lengmang hi kan duhmi minung nih lengmang kan duh lengmang kan duh lengmang hmanh khi tham tu ka chim khawh lai lengmang a sullam mu ka chim khawh lai cucaah cun a pakhatnak mengku kan sawm te chim thawhlawm pe chim kha kha mah caah cun thawhlawm hi pek kan philh lai tiah Bawipa nih phan caah Korin ah nam philh nak hnga lo kan ti kho kha kan philh sual maw kha ba ka hal hau cuticun ka chim sa bantuk khan bulletin na phan tikah khan number one zong ha ding cu timmi le hmumi ka si kha mu kha timmi hmumi kha phung se tu ah ting hle riat kan timmi tingrua 40 kan hmuh tinak ka si cucaah cun a liam a liam mi a vel chungin thluachuah pakhat hnu pakhat a kan pek lengmang caah Bawipa sinah zarhpini pumh thira chukha pek mission caah thawh New Life caah thawh mi popo cu Bawipa nih a vel kha khan hnu khat a vel kha kum khat kum khat a kan pek lengmang mu lengmang lai cu mu ca khan hmai ah hong ko si a liam a liam mi a vel in a do na nih hin ka lor than lai a liam a liam mi a vel nih a vel nih hin donak lam kan hruai cu donak lam nih cun katan nun ka hruai than Khrihfa thep hi duhpoh nga lo pakhat ah a si zumnak faith a si cu zumnak nih cun zumnak kan za maw a za lo zumnak in certificate kan kal thiamcoternak kan kal zumnak lawng za lo thiamcoter si hau mata Rom pre dah thiam kanmah cu Khrih thawng in thiam tu te ka si cang no condemnation timi ka si tu ca cu number one zumnak no za maw ma chu kha cu zumnak zumnak kan za cu Bawipa nih zumnak za cang ti um lo bel ca hin zumnak cu nupi thik ah ka si nupi thik ah ka si eh nupi thik kong ka chim ta lai mu Zaangfahnak tein caan hi kan tuaktan lengmang ve tikah winter popo rian tuan nih khan thu phiah ma thawk lai. Mu thu phiah ma. Sama po po wari to ne thre tho lai. Ma te kha nan pal sual to ni thu phio tho ding kha thri na ka thop in anum thri tho ding kha thu tho na num winter 2 p.m. Summer 3 p.m. timi kha mun chim ta ka duh fawn. Faith, justification, cun ta sanctification, sanctification kal cang. Sanctification hnu ah si glorification a dong. Khrihfa nun cu step pali si. Zumnak, thiamcoternak, thiannak, sunparnak si cang. Glorification body hi Bawipa thawng in kan hmun dih lai. Cucaah cun Khrih mu Khrih lo chin lengmang in sunpar chin lengmang in amah he na chin lengmang in kan kal khawhnak ah hin kaltak nun he kan timi ka si. Left behind. Kaltak nun nei lo in biatak nun kan kal kho lai lo. Na zia na ram lo si ahcun na zia peng si ko lai. Zia ram hi tampi kan nei. Cu bantukin lungput zong hi tampi rem kan nei. Kan thelom hi tam tuk rih ko. Kanmah Khrihfabu hi ka zoh tikah kan chim tluk in kan cong lo. Kan chim tluk kan cong lo. Nun khi kan ṭhangcho lo. Kan ṭhangcho hau deuh ko rua aw te ka ruah. Chim lengmang ṭung ṭhangcho lo kan um ve. Machukha cu tlawmpal chim ah khin an ṭhangcho colh. Kanmah bu hi mi tlawmte cu chim lengmang ko ṭung i ṭhangcho ṭung lo khi chimtu kha a duh lomi kan um ve. Pathian tu nih hna pek ko hram ko hna seh. Cucaah cun ka chuah sual khawh ning cu America ram ah saupi ka um i media counseling ka tuah hna. Ke media counseling ka van tuah hna. A donghnak number 8. Number 8 ahcun mah vialte lungthiannak, ngaithiamnak, ngaithiamnak, a theihthiamnak, pumpeknak vialte hi a si. Donghnak ahcun mah vialte pasarih hrawhtu ding ah hin Satan nih he te an tu fawn hna lai ka ti. Satan, Satan ka chim lengmang. A thei bak lo khapa nih. Haja ka man hrawh cawk Satan S A T N ka ti. A thei hlei lo. Ah. Ca Satan cu salom aw ka ti. Satan an ti ko lo mei. Na ti maw? Satan Satan aw na chuah. S A Sorry, tham lo cu. Satan ka ti peng ko cu. Ah, ka san lo ning ka ti. Not Satan ka ti, je ka ti. Sean ka ti ko he. Sean ah thi khi na chuah lo ka ti cu. A ze ke sung ngai ve ko thung. Ke tham lo kan hing ho. Mon pe o Satan a khin thi khi o chuah chalo ti ka fiang le. Ka hnu thalong ka fiang mai. Satan Satan kiti lam cu varang vai khin be hom le se an ti si ko ze Bawipa nih oh te thla kan da leu cang atu cu cin cin ti ka phan cang ka ti ah cin cin ti phan cang ti khoi ka ka te atu he bus hi cin cin ti a kan cang ka ti Mun tial to ka ti oh Cincinnati se Vawlei cungah coning tam kho ning mu vawlei cung han mu ma ca cun ho po he ṭhangcho kan hau kan i chumna te ke fasa hlah u zul ko u zul ko u bia salomi chimnak in donak nakin bia sami chim in huat huat ku duh de ke ma cu ka duh deuh bak Zeiruangah tuanbia nih chim te ko lai. Cucaah le nau hna chun ah hin kaltak nun left behind, left everything behind, not something, but everything and focus on the Lord Jesus and what he wants us to do ti ka chim ka duhmi si. Kan hnu zarkha kan ler cang. Job ngan 22 a hme 24 kan ta lai. Cun sui kha ti kha le dih bantukin na rel i cun teh Orpheus sui kha tiva ummi lungtika bantukin na rel ahcun kha thangpir sih. Sui kha Ka hnuzar ka chim cang. Mi tampi nih inn ah nan rel cang lai ti ka zum fawn. Zeirong ah Baibal ca hi voi kha zong rel ka za lo. Voi ṭhal le mang ra ṭhan lawng ah hin sui khi zeitin dah let kan rawk khawh lai? A si kho maw? A si kho maw? A si kho maw? Is possible? Minung le si kho maw? Si kho bak lo. Zeitin dah sui cu let ka rawk khawh lai? Le dip khi to to lo le dip to to la na ngam lai maw? Le dip khi me me na ngam lai maw? Opo ni na ruah hna lai. Sihmanhsehlaw minung le ka bin a si kho kan timi kha thlarau cu si kho ko chung nak si. Pathian biatak peng si kho ko tiah ka chimmi si. Sui kha le dip ah na rel i Ophir lung Ophir sui ṭha bikmi kha tiva kam i ummi lung tika bantukin na ruah sia cu ne ci. Tikha lengan bik hrimhrim cu na sui si lai i amah cu a chawn in aa chongmi hmun bantuk si lai tiah a ti. Unau hna, hika hmun ah hin Bawipa sinah kir ka chim hmasa, lungthum ka chim cang, dinlonak vialte ṭhawl hau e ti ka chim cang. Hi tuzarh ah ka chim ṭhan lai. Sui ngun lungtakep ruah cu a si kho hrim lo. Ruah hi a si kho lomi si ko. Zeidah lo kalauk nih thim fang ah lu bantuk si ve ko. Sihmanhsehlaw minung le si kho lo timi kha Khrih caah cun si kho ko caah khan Khrih thlarau thlarau ah si kho ko caah khan cucaah cun zumhnak caah kaltak nun Khrih sunparnak caah kaltak nun a ngeimi hna caah cun a ka si kho ko chim ka duh. A si kho ko. Atu mi tampi hna nih hin thilri hi nan caw ti lo. Kan theih ko hna mu ṭha ngai cang. Thil hi nan duh tuk ti lo nu pawl nih hin. Thilri nakin Bawipa sin lawmnak biachim le Bawipa minung hna thlacam pek nan duh deuh cang. A ṭha ngai ka ti ma kha hmanmi si. Cucaah cun lunau hna hi Bawi kaltang nun ne hnu ahcun mah zong khi na kaltak kho ve bak lai. A chun an ka ti lengmang. Zia sanga pa khi lai ang kia hrup alon ka ti. Ka nei lo. Ka nei lo. Ba ka chu chu ang don na ki nya lo chu. Oh, na ki nya lo chu. Oh, ma to ka do ko chim te lo. Ke chu lo nau na chuna him tu ke na nazi 45 minute kan nei rih ti sau ngai cang. Cucaah vawlei hi kan tlaihchan tuk sual maw? Vawlei nih hin lawmnak le daihnak a kan pek kho tak lai maw? Cucaah u le nau hna, vawlei nih a chuahpimi vialte kaa tak ti tiah khi ve si hnu chit si hnu chit mu hnu chit tapi chia lo ti si. Zeiruangah mi tampi cu rawl nak in ko hnipuan usan a pe deuh cu. Ha. Mi tampi cu nunnak nai ko umnak umnak khan usan pe deuh cu. Mi tampi nih nunnak caah siloin motor ṭha caah inn ṭha caah nan kal deuh cu. Na nunnak hi pakhat na biapi si. A pahnihnak ah rawl a si, hnipuan si lo. A pathumnak lawng hnipuan si. Vawlei cung thil sining ah hin pakhatnak nunnak, pahnihnak ah ei awk, pathumnak ah hnipuan ka si ko. Mah kha cheukhat cu rawl tu kha chia ngai in junk food ei lengmang. Organic rawl ei lo, damnak rawl ei lo in thil tu kha he kan i chok i thil nih khan an dam te lai maw? Thil hnipuan nih khan te ni thi tum kha a tum tai lai maw? Tuah thau cang. Cucaah u le nau hna, hi vawlei cung i kan duhfahnak vialte kan ka kan ka tahlan lo ahcun Khrih ṭhawnnak kha na tuah tlung lai lo. Na ua peng ko lai. Na sining na sining na si peng ko lai. Sihmanhsehlaw sui kha leidip ah na rel khawh i Orphi sui kha tiva ummi lung bantukin na ruah si ahcun Bawipa cu Bawipa kan Pathian cu kan caah sui si lai i Bawipa kan Pathian kan caah ding si lai ngun si lai a ti. Hallelujah! Cucaah minung pumsa duhnak kaltak lawng ah hin Pathian a lawmtermi nunnak kan phan. Mah ca cu dakaw please Mathai paruk hiti kha first seek please read please Mirang holh in One more time, please. Mirang holh in. Righteousness timi khi Latin an hmu maw? Think about that. Nan hmu maw? Hmu lo kha. Mah ca cun Bible ca zong tampi rel hau cu. Pakhat rel cu ngah lo. Lamin ti Bible pali kan nei cang mu. He rel u. Mirang ah khin mah zeidah ton ha ti kha um lo. Mirang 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 ca pho um lo. Kri zong kri zong um lo mah ca khi. A timi cu a pennak le a dinnak tu um dih. A pennak le a dinnak kan kom sa se ahcun zeizong vialte check si ko lai. Chinmi cu Pathian kha number one. A pennak kha number one. Kan chia peng ko si ahcun cucu ka tangnu nih lang cu si. Unau hna tuah hal to si. Na nunnak ah hin zeidah number na chia? Na nunnak ah zeidah na chia? Hleng hlah lo na chia. Mah caah kan nunnak ah number one ah Bawipa kan chia i kan nunnak ah number one ah a dinnak kha kan chia ko si ahcun kan herhmi vialte kha pek ṭhiam ṭhiam ko hna lai ti caw. Pathian bia si mah hi. Thlarau bia si lo. Pathian bia si. Van le van le vawlei rawk hmanh seh a bia hmun lai. Cucaah cun ka tak nun ka ti tikah hin vawlei kan ka tak lai, hnipuan kan ka tak lai tinak si lo. Chawva kan kawl lo tinak si lo. Sihmanhsehlaw chawva nih ukmi si loin kanmah tu nih chawva kha kan uk ding si. Telephone nih ukmi si loin kanmah tu nih telephone kha utu ding kan si. Rian nih a kan temi si loin kanmah tu nih kan te awk si. Zarhpini hna i rianṭuan hi cu tu ningzah ngai ngai si cang tu hi. Zeiruangah Indiana ah zarhpini rianṭuan le tam tuk um ko. Ta phaisa maw biapi kan chia lai maw Bawipa na biapi kan chia lai ti kha ruah si. Phaisa ko hlau ka ti lo. Sihmanhsehlaw kaltak nun, thlenak nun, remnak nun kan timi cu hi vawlei kal ning in kal ve lengmang ti loin chunglei tu nih Pathian Thlarau nih hin kan kan nunnak vialte a dumnak in thleng seh ti kha ka ta nun ka tim cu si ko. Cham cham mu. Hi vawlei ka ning in ka lemang amah thima do deuh keimah thil ka chim la cang kha kan hnu lei ah civui kan zawh hman a thlak lemang minu nih hman thlak tam khon ning hi zia ma tluk hman a tha hna ka ti ka zo tikah ka pakha ma thla lo ka lawng te thlak di ka pakha lang lo ah zia hman thlak cu zei ca ka ti siapa zei bantuk S chung an piahmi an thi thum na ṭha deuh hnga ti kha kha action song a piahmi hna an thi thum an ko he thla ko cho lanau hna roto si cucaah pat Mathai paruk hei thum ho ma chung 31 32 ah khin fia te chimi cu rawlnak in e sorry hnipuannak in rawl hi biapi dawh seh ti rawlnak in nunnak hi biapi dawh seh ti nan ca he mi vialte Bawipa nih herh ko e ramlak lili parpa khi zoh u ca va khi zoh u ca ti ruang ah dah rawl caah hnipuan caah Lungrei thei vansang nan um i nupi le va nan si lengmang. Keimah ka zum u. Ka dinah ko hmasa u. Ka pan ko hmasa u. Rawl na hmu lai. Thipuan na hmu lai. Cu vialte hi tlamte na hmu lai tiah ti bantuk khan kaltak nun tiah ka ti tikah u le nau hna hi vawlei cung in kan chuak lai i kan kaltak si lo pumsa duhnak thlarau lawmter lomi innchungkhar lawmter lomi sining vialte chung Pathian nih kan lungthin kha Thiang Thlarau nih kan lungthin kha a dumnak a thlen lai i cu tikah a ṭhami thil Bawipa lawmmi thil a tleimi thil kha na hngah khawh lai. Cucu Pathian duhmi si timi ka chimmi cu a si. Cucaah cun kaltak nun, thlopmi nun, remi thinlung kan ngeih hnu ah hin Zeidah lawm? Thlarau a lawm. Thlarau a lawm i thlarau nih cun lawmnak kan pek ṭhan i daihnak kan pek ṭhan. Cucaah kaltak nun nei hnu ah cun Job 22 to a ṭha tuk hoi cang eh. Job 22 26 ah hiti kha khi tikah thangpin lingam bik cu na bochan zungzal lai i amah cu na lawmnak a hram kha sin hngal lai kha kaltak nun ne hnu ahcun a zungzal in Bawipa na bochan cang an lawmnak hram cu Bawipa si cang mah na tong bal maw na teh bal maw atu ah hin aho dah naa bochan zungzal naa lawmnak a hram khi aho dah si mah vialte khi kaltak nun nih a phi kaltak nun nih a nei kaltak nun nih an nei mi laksawng sama khi vawlei dupa a ngah lo Khi bantuk nunnak ka te ka nunnak ah na nunnak ah um maw khi tikah thinmu kaltak nun pumsa duhnak thinunnak vialte sum rem a rawkmi nunnak hrawh seta setan ka ti lamang a thei bang lo ke sen a ti bantuk khamu zeitindah kan rem lai zeidah kan chambau zeidah ka bau zei ria zei zia ka rem lai oh po rem kan nei minung hi ka le de ma ka le yin ta kha ka le le yang te ka le de ma a se ti lo mai le le da sorry le le da ma se ti si Nu le va siphung khi a phung cu semaw sala e sihmanhsehlaw a phung cu kha kan si peng ko ti ti to tha keimah cu kan nun ak si po han ti ak si lo ah a ka chim po mu chim hin sa sik lo mu a ka chim po hin ruana lungtha ka rung ka pek ti ko ma ka ma ka sa le mong ko A ka si deuh po thanu ka sa ve thanu ka sa ve. A deuh po thanu ka sa thanu rona lung tha kha rung ka pe ka sa le ve. Zeiruangah vawleicung hi nung kan cong cu om kan tling lo cu nung kan cong cu. Cucaah mi nih ka cungah tuah hna seh ti na bantukin biadang cungah va tuah hmasa timi khi kaltak nun a penh cangmi nih an, an, an nunpimi si ti kha chim ka duh i Khrihfabu hna tu ah hin kaltak nun remmi nun ning hnu ahcun lianngan bik lianngan bik cu na bochan zungzal lai i amah cu na lawmhnak hram si lai. Atu ah hin na lawmhnak na lawmhnak hram hram ho da sia ro hmanh u. Na lawmhnak kha a cheu cu inn na ti lai, a cheu nupi na ti lai, a cheu motor na ti lai, a cheu na susi kha na lawm ngai lai, a cheu thingthei kha na lawm ngai lai. Kha na lawmnak kha ram hmang law. Second pakhat ro na lawmnak kha a hram kha si. Kha na lawmnak hram kha Bawipa sia cu ne ti amah cu na bochan zungzal lai i amah cu na lawmnak hram na lawmnak hram sa khan zeiti poah thangthan nun na nei ko lai. Bawipa kha na lawmnak hram si ko se ahcun kaltak nun ne ko se ahcun na zia ṭhami vialte kho me ko le cu ziaza ṭha nih Bawipa lawmter lo. Lawmter lo. Thlarau fa chungle thlenak nih hin Bawipa a lawmter caah zumnak in kaltak nun a ngeimi hna cu mah le mah bochannak kha a tlau. Mah le mah zumnak kha a tlau. Mah le mah sani kha a tlau. Hi zong vialte hi Bawipa thawngin ka hmuh i Bawipa thawngin ka nung i Bawipa thawngin ka dam i Bawipa thawngin khua ka sa timi kha Bawipa sinah khan a zungzal le zungzal in an i lawm cang. Cucaah cun an lung a thawh lio lawngah an i pum lo. An lung a thawh lio lawngah thil cu an pe lo. Bawipa cu an i lawmhnak hram sa khan zeitik caan poah ah khan Bawipa he khan an i pehtlaih zungzal. An i lawmhnak hram cu Bawipa sang caah kaltak nun, remnak nun, chungle thlennak a neimi hna an i lawmhnak cu Bawipa cungah si. Bawipa lawnglawng kha thangṭhat u caah kan thangṭhatnak nih hin Bawipa lawmter seh ti kha an thlacamnak si cang. Nor ṭhan lai. Ka thangṭhatnak nih hin Bawipa lawmter seh ti kha ni chiar tein an ruat cang. Mah ca Pathian dawtnak hi nifa ruat law dawtnak in na nung vial ko lai. Pathian ṭhatnak hi nifatin ruat law thangṭhat nun na nei ve ko lai ti kha ka chim tawn. Tu le nau hna tuchun ah hin kaltak nun timi hi a foi maw a foi lo ee. A foimi lawng lawng na tuah si ahcun a foi lo minung na cang ve ko lai. Sihmanhsehlaw a har, a hmaan, a dik tiah na ruahmi na kaltak i naa remh si ahcun khuaruahhar Pathian nih hin a vel a liam a liammi a vel thawng in thluachuah kha kan nu pakhat kan pek ko lai ti ka chim ka duh. Job 22 23 ka duh chinchin. Kaltak nu an nei cang. Zeizong vialte Bawipa na bochan cang. An i lawmhnak cu Bawipa a si cang caah a sinah thla na cam lai an theih lai ti. Zei ruangah dah thla kan cam kan hmu lo. Zei ruangah dah khua kan kan hmu lo. Khakha Johan pathum sorry pakua 31 sana seh James ngan pakhat pasarih pariat siseh Luke 18 fiang te chimmi cu Thla kan cam a tling lo. Ziah a tlin lo. Sualnak tuah bu te thla kan cam ca si. Zumnak lo tein thla kan cam ca si. Lungawṭawm in thla kan cam ca si. Phuannak ngeih bu tein thla kan cam ca si. Porhlawtnak le romkan a thinlung in thla kan cam i Lanau hna Farasi mi nih keimah cu zakhat ah khat le ma rawl rawl kul cu ka pek Bawipa khep bantuk ngunkhuai khua bantuk hin na ka tuah lo caah ka lawm tuk ee tiah porhlawt ruamkai tucanak lawng te thla tam tikah upadi thei piak maw thei piak hlah sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu van lei hmanh zong ngam loin tanglei te a zoh i kei misual hi ka zangfak ko tiah a ti. Lonau hna kan thlacamnak a hlawhtling maw a tling peng lai lo. Zeiruangah kan lungput ning kha chawnnak tuah bu te si kho zumnak loin a si kho lungawṭawm in a si kho timmi a ṭhat lo ruangah a si kho phawtnak nei bu tein thla kan cam kho cungcawnnak nei bu tein kan cam khawh caah si ko tiah ka ruah caah sui le ngun kha lungtikep ah na ruah i lengam bik Bawipa kha naa bochan zungzal i amah cu naa lawmnak hram a si poah ahcun tha na tam tikah an theihpiak lai a ti. Hallelujah! Cucaah ka fale hna, thank you so much. Left behind everything. Okay? Left behind everything. I'm not saying that possessing education or rich kept a man from the kingdom. All right? Abraham was very wealthy man, Abraham. Okay? Yet he was a man of great faith. It is good to possess wealth if richness not possess you. We can follow the king and live for whatever we want. We can serve God and money. The love of God, so that the love of money is what? The root of all kind of evils. Jesus Christ, the man all of us, who left everything behind, follow him, that they love him more supremely. Kaka marang cu si ko lai. Cucaah don't worry for materials. Okay? To worry about material thing is to live hidden life. All right? If we put God's wills and God's righteousness first in our life, God will take care of whatever we need. Peter nih cun a vun thawh i Matthew 29 verse 20, 27 ah Peter nih vun thawh i zeizong vialte kaltak in kan zulh cang kha zeidah ka hmuh lai ti ko ai na nau hna Peter bantukin te Jesuh bia bia kan kan hal ngam leng maw Bawipa kan ton tikah kei Jesuh Khrih mah vialte ka kaltak cang kha zeidah ka hmuh lai tiah bia kan hal ba maw Peter asked, We have left everything to follow you. What shall we have therefore? What will be the answer? What do you think? What? What will be the answer for this question? One left everything. All will Kan hmuh lai. Pahnih hna si. Vawleicung vialte kha lamkatu 12 he bia kan ceih ti hna lai tiah timi si ko. So Jesus gave marvelous promise of what reward in life and life after. Khakha hi Bible nih a chimmi si. Lonau hna Peter nih Bawipa zeizong vialte kha kal ta cang in nangmah kha kan dul cang. Zeidah ka com se lai? Atu nan na pum lengmang, thla nan cam lengmang, cu cu nan pek, zeitu nan na tim. Co ding thilo kha man na kal ko. Fian hau. Fian hau. Cucak ka dawmi Khrihfabu hna, Peter nih cun mah vialte kaltak i zeidah hmu? Hi bantuk Peter te hna nih kaltak nun an neih caah hin tuchun ni tiang Khrih sunparnak hi vawlei ah umnak si cu. Vawlei sin i a kaltakmi zumtu nunnak nih biatak nun ah a kan hruai. Biatak nun nih Jesuh lo chin lengmang in sunpar chin lengmang nun ah kan thlen. Cucu thlarau rianṭuannak cu si. Genesis 12 ah Abraham cu Pathian biami si lo. Abraham cu thlapa biami si. A pipu zong zo an thei lo. Chuak tiah Pathian a hal ko. Kaltak, numnak kaltak, porhlawtnak, romkainak, rumnak vialte kaltak, na phun kaltak, kal. Abraham cross ko ning cu khoi ka ka kal ti thei lo. Lanau hna na mitthlam ah tlawngter hmanh u. Tlawngter hmanh u. Abraham nih khoika kal ding thei lo. Sihmanhsehlaw kaltak nun a nei cangmi hna cu Thiang Thlarau cu cawnpiaktu si, fimchimtu si, lamhruaitu si. Cucaah cun ko Matthai 28 ah a zungzal in a zungzal tiang kan umpi kale kale ah kan bu hi ma kan pum dio dio na sing ha oh ba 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 ma kan ti ha lu ti kro ngai eh Hmailei cu cawnnak ding kan kal tuah lai phungchim ti luan ti. Cia phungchim cu nan kan rinh. Cawnnak cu nangmah naa rinh lai. Nan fiang maw? Nangmah naa rinh lai. Nangmah naa rinh ti ah khin na ṭhangcho lai. Na ṭhangcho lai. Cucaah cun Genesis thlin vre thlamau law Abraham thluachuah pa a sinak cu kaltak nun nei ca si. Zeizong vialte kaltak ngam. Kaltak ngam. A sining vialte a kaltak ngam. A fapa ta a kaltak ngam maw? Azai kha a kaltak ngam maw? Hello, a kaltak ngam maw? Kaltak ngam. Fapa fangkhat te hmanh ko a kaltak ngam caw. Ma ta Khrih caah cun Pathian caah cun Abraham nih a fapa fangkhat te kum khat a neimi fangkhat te a a kha Bawipa sinah raithawinak a pek ko. Ulanau hna Thiang Thlarau lamhruainak Thiang Thlarau fimchimnak hmun a ding caah na kaltak khomi um ve maw? Um ve maw? Um ve maw? Abraham nih kaltak nun a ngeih caah biatak nun ram a phan. Cu biatak nun nih cun Abraham cu thluachuahmi pa tu tiang ti si. Kaltak nun chimpu ah hin Abraham kha na thilung ruat law sui kha leidiba na rel i Orphil sui kha tiva lungtakip ah na ruah si ahcun nang cu naa lawmhnak cu Bawipa a si lai. Bawipa cu zungzal in zungzal in na thangṭhat lai i Nifatin te na nunak ah fimchimtu dingah lamhruaitu dingah Bawipa nih a zohkhenh lengmang lai. Cu tikah a pennak le a dinnak kha kaltak nu nin kawl si ahcun hermi vialte kha an pek lai caah pumsa duhnak, thinlung duhnak, phaisa duhnak, phaisa kawl ka ti lo, kan kawl ko lai. Phaisa kawl nak nin Bawipa he kan hlat hlat ti ka duhnak si. Kan minung sining vialte kha kan kaltak lai i Bawipa alam te minun kan kal si ahcun hi vawlei cungah numan ngei kan si lai. Peter nih Jesuh Khrih zeizong vialte ka kal tak i ka zulh cang. Zeidah ka covo si? I hal ve hmanh, i hal ve hmanh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen.